Oke damtang ni paing koi. La so cek lo lah. HSDF la alang itu meeting kita dupon bom unahut. Hala HSDF long organizing secretary lo Bikram Rong para kihai. Alang lihin pen. Kopi ko son lo ne. Nilitum apanaman kido Sar Samson terona kihai la penili pan. Meme hing no alang lihin pen. Naning jedal lo. La soputhak social media long se kaning je posi rata tum karbiang long rat kadu ka bitum se mekimang gedu kok tai po. La so joine nili tum ta mening duk pi ka posi mithang karbi jam kaching hon siroi lo la pen ke karbi itum customary lo tad me duk ko posi la so teng ben situm ken kam chi jor lo la sila dak ronga sar hemalong an pini bangena pati bok lo alang le tum pen lahin ning nang paching sam je phat la pen ke iprang na thu ke me muchot aking kam ka che George phat la pen munon phi se ta me swar lo tum mane hem pen hong ke baralong ko mane ke jong dun de je phat la so joini pinelang tu me sen pen lit ma phan lama bang ke na paching mit pilo alama bang ke alang limit hang sa ta me chiko bir lo limit hang chok chi del lo pusi ang hu pen ta me chiko bir lo la si ladak along nangaching bai nangaching sai pidun rong asar tum phan samini lia kiro pilo la pen alang li se ta me monon phi sa me ki wang jilang apor ta me la son bang ni li claim klilu pusi mi thang ang hu pen ta me bar lo la pen anu ka prek sa ta me monon phi ke la son suar lo tum phan chol lo gal ka prek tum aphan sa ta me kalili kalang lang nong no ki jo bang ke eng ton nang ko la han lo lin pen chuni rikang tum ke la pen ning tang sam lo nan bang ke la se karbiang long arat ka do ka ve tum se ta me nona bang ke lin pen ta me lam paklang lo la so ison son lam bang ke ilit tum bang ke matha nang ne lo la pen ke konan ne doubts dolang ko bang ke ka do ka ve se ta me aningar lo pen bang ke pa prai nang po la han lo pini ladak merda nang so rong sar hem lo nili nalitum kerang kia tengno ke bang ate bang lah lo nilitum kedam tang taring koi HSDF di Hills State Democratic Front pula bang so mai lo nili APSRC klemang pu bang pi ake hai Sar Samson teron lapen ka kurong pi piaphan nili masap so ka mistake alang litum phan personal son jong pondet so puthak si nili nang tum phan rat kar bang rat bate kado kabe media kelang korting yer tuhan asta me nili solam klar chipi phansi na karjab lo lasi nili na karjab pamangela helo kedam tang ani nili parliament pen masi nije dat ama hala dak chok che dat nili lasi hal dak personal lam nili pon pe da nai polo political potante political lam sidam chanai polo lasi laso posi karbiang lora do tum ke chok che do thong kep sita personal hoi pen na ke litum politics claim na bonta litum personal ke chitek nang ni na salam lo lasi laso kang sai long rong asar pupu do lasi alang litum ta me mesen me pen ing samjin pen nitum pupu parti tum taning ching samlo la pen pupu ka chipo personal tum taning ching samlo lasi pini pen mang laso alam ma ke avedat po la pen avedat na po busin nili nang tum media thengno pachini lo Samsung teron la pen ka kurong vipia tum aning ka chedok walam la ka hok kali putong na la ke ahok kali pusi non nili lang pono la pen non nitu chingwai long tan nili tami arjulo alang tum phas tami alang tum hok kali la ke pachi thang ta nasi la sol pachi thang tap abang ke di karbi akai phasi ni si nong no ke no doko posi mat komane jongsi la pusona sai lang no pen pamon thap potang te alang litum stami la so sai pen ke chi onai pusi nili nang litum media theng no tame chuni ri lo komane nang ke toy to nang lege klema nang li jongjung kamatha pen to klem ke cheng asot nili ke cheng hut ke ni bang ke komane nang toy po phanda kali la pen komane nang toy basi ke ni pokali la ke nili ingsi political platform no doko polo nili ta inu political platform no doko posi political amai long si ni je ponda to amat la bang ke nili ta chokom de da so ke ni bang ke